yabantase hlalani phansi ke sihlalani phansi yowethu uyabona icase yam ne-PKTT iyiqola isenjenje mantase iyithi yabantase ayiqola ivuthiwe in fact ngoku ivuthiwe amabele athe nkqo mamelani bantase into yenzekayo. So ndiyakhumbula mos kule trial kaNomkhithi noThebo Rhotholojane into nokubana ndithe kuni ingqina lokuqala ibe nguCele. Nyhani uCele ke ngokuba ntase wa-cross examinishwa izolo. Cross examinishwa elagqwetha belimbuza imibuzo liye bantase lagxininisa entweni yobana yemfantini uthe wena you fired 15 bullets kuyo yonke le nto ibisenzeka and you said into nokubana aba bebephethe AK-47 nabo bebedubula yaqonda. And then ke ngoku into esibawela uyazi thina into nokubana kutheni zibe kanti ku-crime scene kufumaniseka la makhoba bona la makhoba ompu xa udubula kuthiwa la makhoba bantase beyi-6 qha kuthiwa ebeyi-6 and ucela uthi udubule 15 bullets kwaziwa into nokubana ezinye ii-bullet casings ziphi and then nezi lemeratata ze-AK-47 nazo azikho yava. So i-defense yathi hayi anina-case nina what do you mean kwathiwa wena Cele in fact wena nguwe odubule uFerrari Sibanyoni. Ndathi wo uCele udubule ufast car wabesithi uCele aye yabona ke leyo niyandidika ngoku ndifuna uhamba because ayikho le nto niyithethayo because ndiyanixelela into nokubana phaya bekusiliwa bingathi sisemuvini nina nizondixelela into nokubana hayi mna ndidubule ufast car ngemisteyiki bendizabe ndimsukele ngantoni ufast car zibe kanti ndidubula kwidirection yakhe. Wathi uCele ayisanondigezela mayiphele le nto mayiphele kutsho uCele bantasi kulingqina kule nto le trial ningagcima ndiyayibaxa wathi mayiphele le nto ndiyahamba wathi ndiyahamba my lord mayiphele le nto ndifuna uba lapha mna hayi bantase hayi shapcho sagqiba ke noCele ke yaphela indaba kaCele. So ke ngoku namhlanje kwaintroducewa i-witness entsha and ke ngoku bantase ndizacela nindenzele ifavor le favor ayizubhenefitha nina ayizubhenefitha mna izabhenefitha nina. Ndifuna bantase nilandele le trial nkosi yam nilandele le trial. Sendenze iividiyo ezintathu ndacreate i-playlist so that ningashiyeki bantase nilandele le trial nkosi yam because andifuni nothuke phase kusithiwa uNomkhithi naku uyagwetywa nithi ebemhle uNomkhithi hayi shem uNomkhithi ndifuna nilandele le trial nizoziva ii-details zayo yonke le nizoyiva into nokubana aba bantu zizikrelemnqa. Ndinixelele mamelani ke makudanyaze eklasini bantase mandibone eza arrow zihamba sherishani khomentani layikani yonke laa nto bantase idikayo but kuzafuneka niyenzile because nizawuthini. Mamelani bantase ngenile ke i-witness yesibini namhlanje igama lakhe nguShepherd Fanyake. uShepherd ayingena uShepherd ndiyambuza ke manje ndithi Shephi wena mntase ngena njani kuyo yonke le nto. Wathi Mendi mna ndifika ngalaa mini kaAmanswart. Ndathi ufika ngecase enkulu ke wena Shephi ufika ngemini enkulu kufa mini yesiganeko esikhulu. Fine bantase uthi uShephi yena ebesebenzela security company uCap uthi sharp chomi uthi ngalaa mini I'm doing my daily things uthi kutsho icall tyurukudu icall isuka kwipolisa uCaptain Sirhobela I think I could be wrong ingene icase ingene icall tyurukudu Captain Sirhobela sure Shephi athi omnye sure athi uphi ifondini athi omnye ndenze ii-rounds apha ngaseVereeniging kwathini athi chief ondini ukanye kule ndawo ndikufuna kuyo. Mamela mani kukho i-I-20 emhlophe i-registration number yayo it loo I-20 leyo igqibobasa umntu phi eVereeniging and ke ngoku rumor has it into nokubana le I-20 iya kwi-address ekanje nakanje. Mna ndikude mfethu ndicela uleqise phaa undigadele aba bantu undi-informe every step of the way. Uthi uShephi Mendi khandiphozise emaseko ndastata ibhaki ndiyemka ibhaki iya kule address ke ngoku ayinikwe nguSirhobelo efowunini. Uthi mka ibhaki bantase xa ifika nyhani ibhaki ifike kwi-address uthi wapaka apha next door bucala lakhe akapaka direct kulaa address. Shatshomi uthi ingene nyhani i-I-20 after a couple of minutes. So uthi icall yokuqala ifumene around 7
ne. And remember amanswart ubaswe ekuseni siya emsebenzini ngabo bono 7 to 8 to sorry get to 7 ekuseni. Sharp cho sharp uthi ngoku ifikayo ke ngoku lento kuphango 8 yava ngoku ifikayo le I-20 ifike nyani I-20. So le I-20 igqitha apha kuyi so bantasi yabo, so kukho ilane apha between them, then i-I-20 bepha igqithe i-I-20 xa esithi okay ubhuti odrivayo ngubhuti onxibe itopi emastadi and then omnye unxibe itopi enavy and then isheti yakhe iphume so ngekhola, lo kwipassenger lo driver unxibe itopi emastadi. Uthi hayi sharp uthi ingene kule address le I-20. Uthi after ingenele kule address ke ngoku andabona uba kwenzeka ntoni because andipakanga like straight pha, ndipake noko apha bucala, so I can't see what's going on pha endlini. So front opposite bantasi, does it make sense? But not directly opposite that house, but like yeah, you understand? Sharp tune. Uthi hayi kungekudala bantasi, kungekudala kuphuma iViano. Yava my fucking car ke kuphuma iViano bantase. Xa iphuma iViano egrey, kuthiwa igrey silver iViano. Sharp iphume iViano. Xa iphuma kanjalo, same guy that was driving the I-20 is driving the Viano now, and then the passenger is the same passenger ebeyipassenger pha. Sharp tune imke iViano. Uthi ke ngoku ushepi ndabalandela ndathi unesibindi shepherd, ndathi shepherd unesibindi wena ucima zinkomo zakho luswa apha. Wathi mendi ndabalandela. Uthi hayi nyani kubalandeleni kwam bafika kwenye indlu. Uthi xa befika kulaa ndlu babhake phaa ngaphandle, babhake like behind imoto icaba ibilapho, ibhaki icaba ibilapho. Uthi babhake behind. Uthi ushepi mna ndapaka bucala ndafowunela uSirhobela into yobana yeSirhobela basendaweni ethile ngokuba bake apha kanje nakanje nakanje. Uthi uSirhobela wathi sendifikile. Uthi weza uSirhobela uthi imoto bezinje uSirhobela 5 cars zamapolisa. Uthi benjenje uSirhobela uthi bafake ezaa nto bi uthi kwayiwa ndase kwayiwa. Uthi hayi nyani xa befika uSirhobela bathi lala phantsi. uSirhobela ke ngoku befike phaa balaliswa ngezisu kwabizwa ke ngoku ushepi. Kwathiwa yeyi shepi zapha mhlekazi khasixelele into nokubana ngobani apha. Watsho ushepi into nokubana lo ngulo bedrayiva, lo ngulo beyipassenger, lo ngaba bebekhwelela I-20 ibibase laa mntu phaa an hour ago. Yava bantase haza objector ke ngoku igqwetha lika-accused number 1 which is uMusa Kekana. Nanko emnyama engathi umkhulu yena ke objector athi hayi le sibonisa ii-pictures ke ngoku into nokubana ijezi ebinxitywe nguMusa ngalaa mini injani, yile mustard. Yava wa-objector igqwetha lakhe lathi asose kaloku soze iadmithwe le evidence because amapolisa ayapha engena-search warrant, engena-J50, amapolisa afika phaa azenzela. Yava hayi nyhani wathi ligqwetha eli lestate lathi niphambene nina nifuna into nokubana amapolisa abehamba yofuna i-J50 abesithini kusithiwa nanku umntu lo ugqiba ubulala apha ngoku. Kwathiwa hayi ke kwenziwa i-trial within a trial. Bantase kwathiwa kwenziwa i-trial within a trial, so kuzawufuneka ujaji kuqala ajaje le trial yesibini. So izawuba khona itrial le inkulu ne kubekho itrial encinci ke ngoku yobana ke ngoku kwazisaziswe into nokubana iza-admithwa nale jezi kaMusa Kekana as part of i-evidence okanye izawuthini loo nto, yabo. Sharp chomi yenziwa ke trial within a trial. Wasixelela ke ushepi into nokubana kwenzeke ntoni ngalaa mini. Wabesithi ushepi uMusa Kekana into wayemise ngayo wayemise ngento nokubana uyagula yena usuke esibhedlele kwathini. Yathi uMusa Kekana ngulo udutyulwe ngucele esuswini ebebamba amathumbu kanje because kuthiwa naku uMusa Kekana wayesithi bakwazi ulala ngesisu usuke esibhedlele kubuhlungu kwathini but wahamba wayobasa abantu enjalo. Xelela ngesigebenga mna, isigebenga sibikho sehlathini qha. Hayi ke sharp bantase, so ke ngoku kushota ke ngoku into nokubana igqwetha likaMusa li-cross examinishe uMusa ushepi ngale nto ke ngoku yale jezi nokugula kukashepi kakekana. Yabantase
i-hot le kuzofuneka niyilandele abantu asedanyazani senditshilo